Sa headlines kan mga barata, kinsing anti-drug operation kang Camarines Sur PNP parte kang simultaneous anti-criminality and law enforcement operation na pinagkondusir sa probinsya. Sarong Parauma, asin Damulag, Gadan matapos makuryente sa Pasakaw, Camarines Sur. Mag-live-in partner arestado sa anti-drug by bust operation kang Naga City Police Office. Bilang ning road cross sa Camarines Sur, Halangkaw, susug sa PNP. Diyos marahina hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Kinsing anti-drug by bust operation ang nairehistro kan PNP Camarines Sur gikan sa man iba-ibang munisipyo asin sarong syudad sa probinsya kang nakalis na tulong aldaw. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. 14 munisipyo asin sarong syudad sa Camarines Sur ang matariyong pong nakapagkondusiring anti-drug operation pon kan petsa 12 hat sa petsa 14 kan presenting bulan. Parte subot ini kang simultaneous anti-criminality and law enforcement operation o SACLEO. Kan petsa 12 hasta petsa 13, pitong drug operation ang pinagkondusir. 8 man kan petsa 13 hasta ngunyanal daw. Last November 12 to 13 po, we have 7 positive operations. Ito po ay from Lagunoy MPS, Iriga CPS, Ocampo MPS, Goa, and then Baaw, Bato, and Pili MPS. And last November 13 to 14 naman po, we have 8 positive operations conducted naman po ng Minalaba, Calabanga, Pasakaw, Buhi, Milaor, Kanaman, Tigaon, and Bula. So we have a total po sir of 15 positive operations on violations of RA 9165 po. Idinagdag pa ni Police Major Abalaing na hali sa komunidad ang impormasyon dapit sa mga personang padagos na na-involto sa illegal na droga. Hinagad man kay ni na ipagpadagos sa nakan barangay ang pagmonitor asin pag-report sa sainda para liwat makapagkondusir nin anti-drug operation. Malaki po yung impact nito sir kasi dahil din po sa mga binibigay na information ng community natin, nakakakuha tayo ng information na meron pa rin pong mga ganitong klase ng pag-aabuso sa illegal na droga sa area nila. So yung pagtutulungan po, pakikipagtulungan po ng ating community sa ating kapulisan, patuloy po nating kakandakan ng operations para masugpo natin tong illegal drugs. Mientras tanto, pinagkukwenta pa kan Camarines Sur Police Provincial Office kung pirang gramo ni Shabu ang na-recover asin pira ang kantidad kay ni. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa syudad ng Naga na sunod-sunod man si anti-drug by bust operation. Sinabi man ni City Councilor Omar Buenafe, sarong sinyales ini na aktibo ang kapulisan kan syudad sa kampanya kontra illegal na droga. Alagid kay ipon man sumuot digdi ang pakikipagtabangan kan komunidad asin mga opisina kan gobyerno. Sunod-sunod ng mga operations na kinandak ang sa buong Camarines Sur and including Naga City. So, nahiling ka na aktibo ang sa tuyang mga law enforcers, sa tuyang mga operatiba sa PNP, sa PIDEA. And this is a good sign. But on the other hand also, siyempre ang sa mga nahihiling ka, nagpapadagos ini yung problema kang sa tuyang lugar. Papulan nigi sa Naga, Camarines Sur, kundi sa iba pang mga areas sa Kabikulan. And ang saro sa mga kinakaipuan tamang kani para maging successful ang mga operations and of course pag-discourage kang mga nagagaramit o na-involved sa illegal drugs, yung participation kang intirong komunidad. Sa iba pang issue, ang pagkakaigwa nin modernong kagamitan, tamang bilang nin mga personahe asin tamang training ang nahihiling na solusyon ni City Councilor Omar Buenafe para mas maging epektibo ang pangalakaw sa Bureau of Correction. Dapat man sumuot na pagsurwayon ang mga person deprived of liberty depende sa kasong pinag-aatubang. Inako ni Konsehal Buenafe na permiman siyang nakaantabay sa issue sa Bureau of Correction na 2 taon man siyang opisyal kanasabing ahensya. Para mapakaray. Kaya ba na dyan itong
laag ni mga bagong facilities para bakong congested ang sitwasyon ka mga preso duman. Kay puan may mas laag sa mas maluwag-luwag as in isegregate itong mga iba-iba man na klaseng krimen. Nakaka-raot man kung pag-aluon ta itong mga iba-ibang kaso man ang nakomiter. May tendency ang iba na mag-level up lugod. Na-meet ninda si mga, limbawa, si mga drug lords. Padago sa mga bareta, road crash sa probinsya nin Camarines Sur, halangkaw sigon sa PNP Provincial Office. Ang detalles aramon pa sa report ni Melvin Machado. Apwera kan mga bareta sa illegal na droga, haros dahil manawawara sa mga report ng mga road crash sa record kang Camarines Sur Police Provincial Office iguanang 2,431 na road crash kang bulan ng Enero nakapag-rehistro ng 234, 211 kang Pebrero, 219 kang bulan ng Marso. So from January po, 2022, we have a total of 234 incidents. February naman po, we have 211. Then March, 219. April, we have 277. And then May, 299. And June, 235. July, 223. August, 207. September, 232. October, 247. And ngayong November, we have 47. So, pwede pa po ito, sir, madagdagan. Pakiulay ni Police Major Maria Victoria Abalaing na magtinir sa tamang linya ang mga slow-moving vehicle. Ang ano natin dito, sir, is yung mga motorista natin na yung alam naman nating mababagal, manatili na lang po sila sa kanan. Kasi yung bigyan din natin ng daan yung mga mabibilis, lalo na yung mga trucks, para maiwasan gaya po ng ibang mga namamatay po yung mga motorista natin kasi malalaking sasakyan po ito and hindi po ganun kadaling kung nagda-drive po, hindi naman ganun kadali po yan na yung reflexes mo na makapag-brake. Although mag-brake ka, lalo na't mabigat yung dala-dala ng sasakyan, yung mga trucks, ano pa rin yan, hindi po yan talaga titigil kaagad. Sa nasabing bilang ni road crash kadaklan subutigdi, motorsiklo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, sarong parauma asin damulag na kuryente sa banawaanin Pasakaw, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado.
Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panoflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, pareho ng mayo nin buhay ang sarong paraoma asin an sa iyang atama na damulag kang nadiskubre kan mga residentes kan sumagong amay na pagkaaga sa sitio Kamagong, Barangay Balugo, Pasakaw, Camarines Sur matapos subot na makuryente. Sa investigasyon kan na Pasakaw PNP, naglalakaw subot ang biktimang si Ranel Lagasca Ipitogo, residente kan Barangay Bigkal, San Fernando, Camarines Sur. Kaibahan ang siyang damulag kang nakaduta subuot ini sa secondary line kan Kasureko 1 naputol huli kan short circuit. Pinurbaran subuot kan biktima na halion ang wire alagad pati siya na kuryente. Susog sa report, duwang damulag subuot ang nakadamay na kuryente asin pinagbawian nin buhay. Sa satuyang police report, mag-live-in partner arestado sa anti-drug buy-bust operation sa siyudad ng Naga. Alam mo taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Nakop sa ginibong drug buy-bust operation ang mag-live-in partner sa sarong nga hotel sa Barangay San Francisco. Asin na sa rodigdian sospek sa panhabon sa siyudad ng Naga. Nabisto ang mga sospek na sinda Ronald Alfonso, 47 anyos, kaibahan na si Mayra Tarug, 32 anyos. Nadakop ang duwa matapos na ma-recover ang kantidad 68,000 pesos na illegal na droga, kabali na ang drug buy-bust item. Ito pong sarong confidential informant ano kay kung transaksyon naman sa kaibalan niya naman na kung masabi ang kalipin partner mo na kung saan nanakop na po itong sindang duwang naman sa loob ka sarong hotel sa Naga. Para sa pag-imbalto sa illegal na droga ang suspect na si Ronald Alfonso. Suspect man sa panhabon sa sarong establishmento sa siyudad ng Naga. Naman po sa mga ibang insidente sa robbery, isa po ang tinuturo ng suspect. Sabi na, kailan ang data po na-recover sa ibang mga items na nawalan naman. Kung doon naman po itong kaso ito, kailang data kung anong nangyari sa nasa loss ng po kasi ng mag-taekwondo yung may operation. Kaya po naman sa hotel na piniragusan. Andawang suspect na sa kusudiyan kan PNP Naga asin nahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on comprehensive dangerous drugs sa Agob 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, alas 11:10 kan subagong udto kan maaresto sa ginibong buy-bust operation sa Magtuto Compound, Zone 4A, Barangay Concepcion, Pequeña, Siyudad ng Naga, ang suspect na si Christian Floresca, 24 anyos, sarong car wash boy, asin residente kan Kalye Bayawas, Barangay Abelia, Siyudad ng Naga. Ini matapos mabakalanin sarong sachet ning subot shabu na nagkakantidad manin 15,000 pesos. Sa kabilugan, aabuton sa 20 grams nin illegal na droga ang nakumpiskar sa suspect na nagkakantidad ning 136,000 pesos. Ang City Drug Enforcement Unit as in City Intelligence Unit ang nangenot man sa nasabing drug operation. Sa iba pang bareta, sa laog ning 120 aldaw, makondusir ning supplemental feeding ang Naga City Eagles Club sa pakikipagtabangan man sa local government unit kang Naga. Susog kiron Abanya, presidente kang Naga City Eagles Club, mga malnourished na kaakian sa Barangay Kalawag ang papakakanuninda na sasabayan man nin pag-inom nin mga multivitamins.
Actually, ini sa mga regular na duty mi bilang sarong miyembro kang Eagles Club, Naga City Eagles Club. Ang programa na ni saro ni para makatabang ang Samuyang Club sa syudad, lalo na sa mga malnourished children sa city. So, we're given the privilege na makatabang kami for 120 days duman sa mga underprivileged children, lalo na itong mga malnourished, digdi po sa Barangay Calawag. Hindi po yan. Padagos pa sa mga bareta, sanggatos na kakian sa Barangay San Isidro, Siyudad ng Naga, natawaning libreng tsinelas. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Pagkataon ng tsinelas sa sanggatos na mga kaakian ang naging sentro kan programa sa Children's Month Celebration sa Barangay San Isidro sa Siyudad ng Naga. Sigun kikagawad Annabel Ferlin kan Committee on Children sa rin sanagan highlights kan sedang programa kan nakalis na mga simana kaibahan ang PNP na nagkaigwamanin libreng feeding program sa mga kaakian. Nagtao po kaming barangay councilin, mga tsinelas para sa mga aki na mayong mga tsinelas. 100 person po ang tinawan ni na nag-sponsor po ang Sideco Cooperative para po sa mga aki. Isipan ko po ining mag-agad ay mag-solicit dahil po nailing ko sa kadaklan igdi sa Samuyang Barangay na mga laot na mga tsinelas. Mairakon man po baga na mailing mo itong mga aking nag-eskwela na mga butas-butas ang tsinelas. Kaya po naisipan kong ipasok sa aming meeting na mag-solicit sa mga NGO na tumutulong sa igdisa sa Samuyang Barangay. Ang programang ini taon-taon na ginigibo kan Barangay Council kan San Isidro, tanganing makatabang sa mga kakian na mayo asin route na ang sendang tsinelas. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage sa ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdis na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.